Табановтың адынаң ӧмезінең, сағынчам, чӱректең прай толдыра алғыстас читір пирерге пістің нанҷыларға, чайаачы ӧмелерге, хайзы тоғынча саблығ, пістің газетада, хайзы адалча «Амды хабар». Піс пу газетаға хада ӧскебіс, тӧреебіс. Піске, ниме, киліскен мындағ часха, хаҷан піс «Ленин чолы» газетаның сығара ӧскебіс, кічіг туста че тӧреебіс, аны хығырғабыс, аны танысхабыс. Пастағы, ниме, корреспонденттер анда полғланнар, нооза хайзыларын піс пілчебіс, амды піс улуғларбыс, сағыста олар халғаннар, постарының, ниме, произведение литератураны анда пасханнар, паза постарының сағыстары пістің чир-суғҷыларыбыстың, саблығ кізілердің, улай тоғысчыларның, мының мындар колхоз, совхоз тузында полғанда олар пасханнар, чайаачаңнар полғанда кізінің, ниме, тоғызын, чуртазын, кӧңні парын. Паза удаан даа пасчаңнар, ниме, чиит улустар, школьниктер, ӱгретчілер, позым даа мағаа киліскен кічіг туста школада ӱгренгенде пазарға пир позым, чӧпсістіг анда тыластар, хабарлар хайзы полча полғаннар школада, паза ибіре хыримда минің нанҷыларымның паза сӧбіремнің. Аннаңар хайди даа пістің саблығ газетабыс, хаҷан даа хазых пол, пик пол. Мының мындар пістің чоныбыс кӧрзін, хығырзын, парзып, хаҷан даа удурлап пазынзын пістің пу газетаға. Театрның ӧмезі хаҷан даа прай чӱректең, ниме, чиит улус паза улуғ ахсағаллар полған на кізі хаҷан даа алча пу газетаны паза пазынча. Ӱлӱкӱннең, пайрамнаң. Часхы хазых, узун чол ползын пістің «Хабар» газетабысха.